Okay, Ndeza. Molo bhuti, igama lami ndinguMusi, siyakwamkela eSmartdiva. Ufike kamandi irooms zisekhona. Sinayo ne-free wifi apha ekhaya, iparking isafe kakhulu. So ungandilandela, uzobona iroom oyifunayo. Yes sis. Cala usonde lapha. Uthandana nomalume right? Ewe ngithandana naye. Nantsonke. Into enzise apha ke ndizocela ibhatyi kamakhulu unxibileyo. Cela ibhatyi kamakhulu unxibileyo. Yebhuti, umakhulu wakho wathenga 1 wasiyazinisa shop. Yesis, anditsho le bhatyi unxibileyo wayiphathelwa ngumalume. Ndiyithethe kuyo. Ikamakhulu ke ikhulule. Uthi uhambe ngebhatyi exhekwazana, uyagodola umakhulu ngapha. Wena unxibe le bhatyi kamakhulu. Sapa. Uthi uzongixutha ibhatyi, unjani kanti? Ndiphilile akho nto njani wena?